Upor Habjan Ahabar, Upor Jakoinala English LP School along Difu District Committee, Konchonbang Rakesh Terang japonsi, asangho tumpen kahumri dam. Hela pen long ripaklar ji puluti, toklang paprang dunang jia kinang sot. Lason si Karbilo Charlie Asong, Mate, KSA Difu District, Committee Konchonbang, Rakesh Terang japonsi, claim rapet atum pen, Upor Jakoinala English LP School along kahumri dam. Alangli tumpen kahumri dam mahut Upor Jakoinala English LP School along kopi ko sonmapu kahumri dam pen hadak loke thanla pen ke Charlie usomar tumisen lapen school hem arlo kinang jiason anta dupen bonda school bonda river extension school room lapen karbilengias teacher kel tia kinang sot kusi pherang ke thengno lo than bangthi mamuni das pen nang pachini du Lasi Prabjin pen lasona ke Japona bang karbing long tanamas council IEMAT education re chatok bia phan nangki pipon beg jia phansi Karbilo Charlie Asong KSA Difu District Committee Konchonbang Rakesh Terang ahin pen kachuning ri padupo Lapen terang asangho pen pherang ke thengno kaning je ponke Nili Ladakh Jakoinala English LP School chole kahumri jipukali along kapre school along sitami nilitum kahumri dam je phansi chesik dinglu athia long pen along school ke lo than bangatum school than pamimi lapen school so martum lo charlie pamimi mate apia potum kachilangdum pamimi tu lasi lahai pen ke pajok je phansi nili mangpon loputa ningje pon news report time news dipu school at dak nilitum la so apar Jakoinala school ong pinang binang koke dak pinana arji la so school ong na kumbi jin tum em lo la pen pinibang ni tunang lo la pen le tum dak bang pinana rong asor tum kithan mi pusipu sita me pida dak to ka tisorong asor kisuman dak rada tum ni pan complain do la so complain mone telefon ben ni panang khan la so nang than teng ben tum dak school ong nang le det pena bang ke student bang ke tutela bang kan lo 45 student do la pen teachers bang bain do la pen dak nang le ro ka bang ke ni le ning karong to bang athema la so ha war dak kithan do dak usi school long ni tum ajulong la pen dak nang le ro ka bang ke student tum da perfect ko la pen kithan bang tum ta la dak inana duty bang ke aro an bang tamya apora teng pen aro na teng sile tum alang tum bang wer sing tum thegam long manang kithan do la pen la dak school chakai apar Jakoinala school long akiduka kisong ili dak karbelong autonomous state karbelong autonomous council along education em richard tok bi pha ke hai sar phan ka chunung kan tunga bang ke dak alang li dak headmaster tum ba head name tum nang thanu na teng bote dak la so school long bang ke dak immediate kinang je bang ke la bandriwal la pen hola school a hem extension bang ke nang sot pusi alang li tum nang than ta sini tum karbilo chale asonga hin pen ka chunung kan tunga bang ke dak pinan school pulotang te sia bandri dovek nang ji la pen school pulotang te dak bandri avi pulotang te dak pine biribir dak hormu du je dak kang boson ta tum dokok dai la si Prabjin penang lidak bandriwal ki pia phantani li karbiang autonomous council education em richard sar ke hai phantame chuning dilo lapen du thurang lapen school bang ke extension nangji ponang li tumang khan hola bang taki pg Prabjin pen ni tum karbi lo chale asong alang li phan Prabjin dak na wijit pen immediate ki pg bansi alang li phan tame ni tum chuning dilo lapen dak ki doana ni tum karbi lo chale asong timben ke bang dak nang ke thek long environment bang ke student tuman bang ke angton perfect lap tin tum thek dam lo lapen tum ningak long belang tum kithan ki me phan dak than bang thi tum han tum ningak long ben kar bilo chali song ben ta alang tum choro kang lo pen student hoi alang tum han dak yong dung student mata ni tum alang tum han ko sono thek ma thek thema pu thuli ding ta eno lapen thek ma thek thema pu tame abc pen ban tu fen tame tum lang lo lapen la sokila ateng sil dak bang ke student tum lapen teacher tum mi siang to tum thek dam lo tante pinila upper Jakoinala long nang kahumri to asonok thase ke bangjiar ni along place tame kahumri dai le pusan chesik do nalo je nil tum kar bilo chali asong pulotang te lake nil tum a duty lo lapen nil tum ge dak choche along tin tame pining de lake tuning tame tum aning kanang tame along tin school long tame tum dam pen tum la so ha war long apadila ji pen chenglok fu dhon surya ha war aluan apar habjan ha war aluan kin tum aning kanang tan tum school long teacher tum ben tum dam pen tingki che thanam ben la pen vijitam ke aning kanang tum do desang tin si klembom Anta dalam tum nang na khona na sing lo ma ge ti ta da bai ni vet la bai ni vet na te than unji manang tum hin ben student 45 jon bulotang te baini bange unji bol tame dak ki sunga bangke bikhek koy bange je
non Karbi subject abang kia teachers bang sia udet la selda baidum ta pamu taman ang thanon lo la sidak kisunga bang ke angko Karbi a subject ki than bang ga teachers abde alang li education yem taraphan pinan lo pilo la pen pinan thanu lo busipu la sila so putak ta immediate ake hai Karbi long ton mas council education yem uthot ni li chunung di thola lang li pap jin pen la so school long jakaina apar jakaina la school long tame Karbi subject ki than ji Karbi teacher bang tan pap jin pen dak point pinang po point pilo polo tang dak school tame lang so searching tour pon po businili alang tumhan tunuri pon lo Jakoinala LP Schoolor headmistress আজি আমাৰ স্কুলত আমাৰ KSA Rakesh Terang দাদা আৰু তেখেতৰ টিম আমাৰ স্কুলত ভিজিট কৰিছে আমি খুব সুখী হৈছো আমাৰ ল'ৰা ছোৱালীও খুব আনন্দিত হৈছে তেখেতে আমাক সুধিছে যে আমাৰ এই স্কুলৰ বাবে কি কি জৰুৰী বৰ্তমান নিডেড কি বস্তুখিনি লাগে যেটো আমাৰ স্কুলত প্ৰভাইড কৰা হোৱা নাই মই আমাৰ ইয়াত কাৰ্বি আংলং জিলাৰ সবকে এই জনাব মোৰ এটা স্কুলৰ বৰ্তমান একদম ফৰমষ্ট নিড টু বাউণ্ডাৰী ৱাল আমাৰ স্কুলত নাই সেইকাৰণে আমি বিশেষ অসুবিধা পাই আছো সবজি কিবা কিবি কিচেন গাৰ্ডন লগাম কলেও ভালকে আমি কৰিব নোৱাৰো আৰু আমাৰ এটা ক্লাছৰুম একদম ইমিডিয়েট নিড হয় আৰু আমি আমাৰ ইয়াত কেএলটি পঢ়াবলে যেটো কাৰ্বি ল্যাঙ্গুৱেজ টিচাৰটো আমাৰ ইয়াত নাই সেইকাৰণে আমি সবক অনুৰোধ কৰিছো যাতে আমাৰ ইয়াত কাৰ্বি ল্যাঙ্গুৱেজ পঢ়াবলে একজন টিচাৰ আমাক দিয়া হয় বুলি ধন্যবাদ ষ্টুডেণ্ট কিমান আছে টোটাল ষ্টুডেণ্ট ইয়াত 45 আছে টিচাৰটো আপোনাৰ দুজন টিচাৰটো আমি দুজনেই আছো